Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Agnes Rindra Semawati dari kelompok 11 plus 12. Saya di sini akan melakukan tentang bagaimana cara nafas dalam dan batuk efektif. Di sini saya sudah menyiapkan alat-alatnya. Buat alatannya, yang pertama ada bengkok, tisu, handuk, pengalas, handscoon, tempat spekulumnya untuk dikirim ke laboratorium, dan handskar untuk cuci tangan. Sore selamat sore. Perkenalkan, nama saya Agnes yang tugas perawat jaga sore hari ini. Untuk saat ini sebelumnya kita kenal dulu ya Bu ya, nama itu siapa? Oh iya, tanggalannya? Ibu saat ini ada yang dikeluhkan? Ini suster ini kalau mau dikeluarin darahnya itu pengen dikeluarin nanti susah banget. Oh iya, susah ya Bu ya? Iya. Ibu, di sini saya akan memberikan cara bagaimana caranya agar nanti ibu bisa batuk yang efektif. Ya. Tapi pertama nanti ini kita akan mencoba untuk nafas dalam dulu. Ya. Nafas dalam, nanti ibu nanti untuk biar nanti dahaknya itu keluar, agar tidak terjadi infeksi saat di saluran nafas itu. Ya. Kalau begitu kira-kira ibu bersedia tidak untuk saya ajarkan? Oh iya. Kita akan berikan waktu 10 menit. Terima kasih Bu, saya akan sediakan alatnya dulu. Sebelum praktek, pertama kita tutup pasien. Kita cuci tangan dulu, namakan. Kita pakai spoon. Dalam fase ini kita kerjanya kita untuk suruh pasien duduk dulu. Mari Bu ya, duduk dulu. Maaf Ibu ya, ini nanti saya persiapkan alat dulu, pakai pengalasnya. Agar nanti tidak berceceran atau basah. Ini mana? Saya taruh di sini ya. Ibu, sebelumnya maaf ya, ini masker saya copot dulu, dan juga masker ibu juga dilepas. Dilipat ya Bu ya. Ini, pertama saya ajarkan dulu ya Bu, nanti ibu bisa praktekkan. Pertama, tangan yang sebelah kanan taruh di dada sini, yang bawah taruh di perut. Ya. Terus untuk punggungnya yang di belakang ibu harus tegak lurus nih, nggak boleh melengkung. Sini saya akan praktekkan dulu. Ibu nanti sebelum melakukan batuknya, ibu harus tarik nafas dalam dulu. Itu nanti sebanyak 3 kali. Habis itu nanti dikeluarkan lewat mulut seperti tiup itu, dihembuskan. Pertama saya ajarkan dulu ya Bu ya. Tarik nafas 1, 2, 3, dikeluarkan lewat mulut. Ditiup 1, 2, 3 sebanyak 3 kali Ibu ya. Tarik nafas, keluarkan lewat mulut seperti ditiup 1, 2, 3. Tarik nafas, keluarkan lagi seperti ditiup 1, 2, 3. Seperti itu ya Bu ya. Yang pertama kita ajarkan tarik nafas dulu ya. Sudah siap Ibu? Iya.
Ya, ayo Bu. Tarik nafas. 1, 2, 3. Hembuskan lewat mulut. Tiup. 1, 2, 3. Tarik nafas lagi. Hembuskan lagi seperti tiup. 1 lagi Bu. Tarik nafas lagi. Keluarkan lagi. Oh ya, itu untuk nafas dalamnya. Ya. Untuk yang kedua kita untuk penampungan dahak ya. Untuk penampungan dahak kita langsung seperti ini. Dada langsung ini kita di perut ya. Kita nafas dulu, tarik nafas. Kita sampai ketiga hembuskan 3 kali. Nanti baru yang ketiga itu nanti juga akan lewat di tempat spot ini ya. Ayo Bu, ada tarik nafas. 1, 2, 3 hembuskan lewat mulut. Tarik nafas. 2, 3 hembuskan lewat mulut. Tarik nafas. Hembuskan. Habis itu Bunda langsung keluarkan lewat sini Bu. Oh iya. Ya, gimana Ibu perasaannya? Perasaan lega, enak walaupun masih ada, nanti dicoba lagi. Oh iya, terima kasih Bu. Ini nanti untuk hasil pemeriksaannya saya kirimkan ke laboratorium dulu. Semoga hasilnya nanti baik ya Bu ya. Amin ya. Ini alatnya saya beresin dulu. Ini Mas udah boleh dipakai ya? Boleh Bu.